Partidu polítiku balun kontakta ona Lere Anan Timur atu avansa ba eleisaun prezidensiál, enkuantu Fretilin seidauk fó apoiu. Hela tan tinan ida ho balu mandatu atuál Prezidente Repúblika José Ramos Horta remata ona, nune'e komesa tinan oin, sidadaun balu, tantu sidadaun baibain no figura públiku balu, sei deklara an atu kompete iha eleisaun prezidensiál ne'ebé sei realiza iha tinan 2027. Líder nasionál Lere Anan Timur ne'ebé iha tinan 2022 kompete mós iha eleisaun prezidensiál deklara katak daudaun ne'e partidu polítiku balu kontaktu ona nia atu kandidata an tan iha eleisaun prezidensiál mai. Maske nune'e Lere la hateten sai partidu sira-nia naran. Sempre iha, iha. Ko'alia kona-ba deklara kandidatura? Ne'e sira la ko'alia, sira la ko'alia. Partidu sira seluk mak mai ko'alia ho ha'u. Partidu, kuaze ke partidu sira hotu. Mai ko'alia ho ha'u, mas ha'u dehan ha'u seidauk iha tempu. Ha'u seidauk to'o tempu atu dehan katak kandidatu ka la kandidatu, ha'u seidauk to'o tempu. To'o tempu ida tal mak ha'u la kandidatu. To'o tempu ida bele dehan sin, ha'u kandidatu, ha'u avansa. Maske partidu seluk fó ona apoiu atu avansa ba eleisaun prezidensiál, maibé partidu Fretilin ne'ebé mak líder ne'e hola parte ba seidauk fó apoiu atu avansa. Lere konsidera lideransa partidu Fretilin halo barreira ba nia, tanba iha tinan 2022, bainhira nia husu apoiu ba partidu atu kandidata an, maibé partidu refere la fó apoiu, no fó fali apoiu ba Francisco Guterres Lú-Olo atu rekandidata an iha momentu ne'ebá. Ha'u haree ba ha'u-nia partidu kuaze ke atu halo barreira ba ha'u. Mas ha'u la iha morál husik ha'u-nia partidu ne'e. Ha'u hatete be tanba ami-nia sira hela ha'u mesak. Ha'u mesak be imi bele halo barreira dala 100, dala 10 ka 20 mós. Ha'u bele la tama estrutura ruma mós ha'u militante Fretilin nafatin. Aban-bainrua ha'u-nia oan sira maka keta demokrasia be hili partidu seluk ne'e. Mas ha'u ne'e, ha'u Fretilin nafatin. Ha'u Fretilin, ha'u respeita nafatin. Ha'u-nia líder sira iha partidu, ha'u-nia militante sira, ha'u-nia kuadru, ha'u respeita nafatin, ha'u konsidera sira nafatin. Dala ruma ha'u-nia linguajen sira-ne'e maka dala ruma xoke malu. Mas ne'e istória. Istória. Bainhira ha'u dehan katak, Xanana la ita la ukun an, ne'e istória. Ne'e istória. Mas ne'e mak ha'u hanoin katak, ha'u-nia partidu, biar konfia ka la konfia ha'u mós, ha'u ne'e Fretilin nafatin. Ha'u kandidata prezidente, ka la kandidata prezidente, uluk ne'e. Ha'u prepara ba, ha'u prepara tinan, fulan ida de'it nia laran. Tempu la iha. I depois, esperiénsia mós la iha. Depois, osan mós la iha, buat hotu-hotu la iha. Ha'u-nia partidu, ha'u bá ko'alia sira, sira lakohi kandidata ha'u. Kandidata, rekandidata fila fali, ha'u-nia alin, Lú-Olo. Fó hanoin fali katak iha eleisaun prezidensiál tinan 2022 iha primeira ronde, Lere Anan Timur hetan votus kuaze 50.000, pursentu 7.6 husi totál eleitores sira ne'ebé partisipa eleisaun. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.